Title ka pekmi ah Yah siang kai har. Yah siang kar he tim kong he pehtlai in keimah ka tonmi chungin tlawmte ka van in share hna lai. I hi kong kan chim hlan ah sianginn kainak kong he Laitlang kan Kawlca kan rak cawng ti. Kawl holh thiam kha kan rak uar tuk. I kan pa le nih Kawl ca an rak cawn lio, kan pu le nih Kawl Kawl ca an rak cawn lio capo pakhat ka vun chim hna lai. Voikhat cu siangkhan chungah siapa pakhat nih khan sianghngakchia pawl kha kha atu Kawl ca kan hal hna lai a thiammi paohpaoh cu inn ah nan ṭin lai. Keimah zong nih mite khan ka rak hal bal ve hna. Cawng sia ka rak ṭuan ka tiah. Ima siapa nih a halmi hna cu kha mei timi khi Kawl hon zei dah si? Ti. Siangngakchia zapi nih mi tiah an ti dih. Ah nan thiam tuk ti kun beng ding. Sia cun inn ta zei dah si rak ti hna. Ing rak ti. Ah nan thiam taktak si. Sia cun mei inn ta zei dah si ti siangngakchia nih khan mi ing an rak ti. Ah nan thiam nang hi khuaruah har si ti kun beng dih. Kha tu pakhat kan hal ṭhan hna lai thiam mi cu nan tin lai ti. Meithal ta zei si meithal a tik hna khan ho man an thiam ti lo siangngakchia pa pakhat nih mi the tiah ti ti nan theih bal ko lai. Ka si khati te khan kan pi le kan pu kan pa le Kawl ca khan rak cawng i buai ngah te kan thiam ko an tial kho ko. I cawn popo ahcun thiam lo timi he um lo. I ah next slide kan van zoh si ahcun siang na kai lo ni in na fim thiamnak a dih ve timi hi sianghleirung kan rak kai lio ah Mandalay University kan rak kai lio ko hoi pa nih a rak ka chim lengmang hi. Mah pa cu tu ding mat a um cang. Hi pa nih hin rak chim lengmang ca rel tak mah bia ca hau da chim ka rak ti. Ka thin hun nu bon ka thin hung nawn khin mah bia ca hau dan chim ka mifim pawl nih an chim mi si. Kan nih Mirang ca kan rak zuam lo lio ani kha Mirang ca wuthu te hna kha rak rel cang. I hi bia hi kum 30 dengmang a rauh hnu kum 20 hrawng a rauh hnu ah America kan rak phun hnu ka lung bak a piang cang. America kan rak phan i assembly line ah he tiah Kawl holh chim u sila pe tong nga pi tong than de kan ti lai si ti. Assembly line ah roda nu te khan rak tuan hna. Kha khan ka lung chung rak cam cu aya siang rak kai ding pei si hi ti ka lung chung cang. I hi mifim bia nih hin siang kai ding kha a rak ka forh ve ka zong. 2004 ka kai atu tiang ka kai peng. 2004 a phan cang me ngakchia pawl kut vun ṭhel hmanh. Nan Thank you, thank you. Khualei kai lio mi ta khualei kai lio mi tu. Pali panga hrawng. Oh, thank you. 2004 khan ka kai, atu tiang ka kai. Bata pakhat pahnih te khan ka lak peng i a zei te maw caan ah ka din caan zong um kum khat ka din sila kum thum te hna ka din ka kai ṭhan lengmang ka kai ṭhan lengmang ka kai ṭhan lengmang i hi ka kai mi caan hi a sau tuk tikah a hnu ah cun zei dah ka hmuh. One thing I learned from my long educational journey. What is education? Pingyayi timi hi zei si timi hi a ka chim. Ka experience a ka chim. Nan lung chung hei ruat ve man law. Second panga hrawng cang kan pek na le. Education timi hi zei si. Education timi cu hi hi si an ti. Education is learning how to learn. Pengyayi timi cu zeitindah kan cawn lai timi cawn kha si ti si. Hihi American mifim pawl professor pawl nih an chim lengmang bia si. Hi pa hi ho sin dah ka theih tiah cun Professor Barton Updike ti si. Philosophy chimmi pa si. A zeiti maw caan ah philosophy ka va lak, ethic te hna ka lak, history te hna ka lak. Cun ah Mirang ca te hna ka va lak thulh. Tinsia te hna ka va lak thulh. Anu hi pa hi hi pa class ah hin tam bik philosophy ka rak ngah. Hi pa nih a chimmi bia hi bia sawsawh si ṭung lo mi hi ka ti. Ka diary ah kaa ṭial kan ti lai cu. I education is to learn how to learn. Timi pakhat kha ka hmuh. Pahnihnak ah zeidah ka hmuh tiah cun American education system le Kawlram education system aa dannak te khi. E nan lung chung khan hei tuak ve hmanh law. E Kawlram ah buai a ngah cangmi nan si sia khan cun hika na kai ṭhan sia khan cun na thei lai. Zeidah aa dang? Kai ma ka hmuh miam hi sing. American education in practicalism hi biatak ten usa pek. Skill kha usa pek. Sehzung alo yung business sizung lei rianṭuan thiamnak ding. Kawlram education nih usa pekmi cu wisdom kha si, knowledge si. Mah ruang cun tang che un tang hra karlak Kawlram kan cawnmi kha nu le pa upatnak, cultural value te hna zohkhenhnak ti bantuk kha aa tel peng lai. American education ah kha bantuk tingkhansa kha ka hmu bal lo. I kha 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 nih khan zeidah impact a chuahter? Ethical issue te hna a tampi impact kha chuahter. Mah ruang cun Khrihfa mi nih hin siang kan kai har. Kan kan zoh ṭhan lai. Ya Khrihfa mi nih siang kai kan herh. Hi pawl ruang ah hin si. Pakhatnak, Khrihfa mi nih siang kan kai lo si ahcun America ram ah Khrihfa si lomi nih khan an kan tei lai. An ruahnak an kan tei lai, an thazaang an kan tei lai, vote an kan tei rih lai. Kha kha te chia tukmi si te logical in. Pahnihnak ah khi tikah secularism, secularism timi cu vawlei lei ruahnak ti. Vawlei lei ruahnak kha sianginn chung an rak chuahpi lai. Ka thang kan tei kho te hna lo. Tahchunhnak bia ah pa in a chuak komi ngakchia pa te kha thaizing ka tho i a ka pa pa si ka duh te lo nu si ka duh kha nu an an canter lai ti si. Herses cun thilri zong thlen piak dih ding sibawi te nih. Nu si komi zong kha pa a cang kho. Keimah zong hi um 50 leng pi ka si cang ka duh si le ah ngakchia te ka si kum nga ka si ka ti khawh ti. Tang cheu siang ah ka va ṭhu kho nga te bo mu khi khi phan. I kha bantuk ruahnak kha mifim papi nih kan pom cu ram uktu bawi nih khan kan pom cu. Zei ruang dah an pom? Khrihfa mi siangkai mi kan tlawm chin lengmang ruang kan si ko. Mah ruang khan Khrihfa mi nih khan siang kan kai hrimhrim hau. I tahchunhnak bia khi khi van zoh hmanh law khi caan relnak khi te BC AD cu kan hmet in kan chim zungzal mi si. BC timi cu before Christ ti. AD timi cu Anno Domini ti si Latin holh si in the year of the Lord ti si. In the year of the Lord. E ka ka kha BC timi Bawi Jesuh before Christ Bawi Jesuh Khrih min te kha aa tel ruangah khan a dang biaknak a ngeimi pawl kha a ṭhihkhaih hna te phun khan cawng an piah ciammam i Mirang mifim pawl nih te. Te nan thlen te ahcun before common era BC ti an thlen. I pakhat kha CE common era AD kha common era ti an thlen. Hiti hi a sawsawh te lo nain te a fak taktak biaknak lei a fak taktak mi khi si. Biatak tein secularism nih a kan nenh timi kha lang. I kha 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 a hmaan lo tiah voikhat cu ka bia vun in tan la kanmah kanmah history ah history ka lak lio ah history final year ka kai lio ah hin professor pa nih Chris tiah a ka au i AD le BC na hmang kho lo ka ti. Zeicah ka ti. Kanmah secular lei nih cun BCE tiah kan thlen cang. CE tiah kan thlen cang ka ti. Aha sama ka theih bal rung lo ka ti. A so so si ro tiah ka rak ruah. Anu lawng ma kha kum li kum nga rau hnu lawng ah ka rak theih. I a kha bantuk tete kha an kan nam nih tikah kan lu ying population is power ti si population is power. Population kan tlawm sia khan cun a lulun tei si ko. Tahchunhnak bia a hlan America a rak tlak tu Khrihfa lawng te an si. An cawng ting khan chan zei pawl dah rak tel tiah cun now I lay me down to sleep I pray the Lord my soul to keep te bantuk ting khan sa tete hi a rak tel cu cun phiat dih cang um ti lo. Bawipa thlacam dan ah a dih bang a dih dih. Zong le kan chim sia cun meeting an tuah hlan paohpaoh ah khin myone kawngsi meeting te hna pine kawngsi meeting te hna an tuah hlan ah thlacam lawng ten rak thok ti a khi khi zong khi a dih kho mi khi si. Mah ca khan Khrihfami siang kan kai ṭhan hau, nan kai ṭhan hau. Kan kai cang hei ti ko si ti. Kan kai cang hei te ko seh ho dah kan i zohchunh lai America kan i zohchunh hnga dingmi kha kan vun chim hlan ah America i pengai aa dan ning khi miphun kap in kan vun zoh si ahcun Asian hi sang bik 51% bak si khi. Cun Mirang khi 30% te. Cun Hispanic khi a niam bik kha na va tlang hnga. Asian hi sang bik si pengai lei ah. Asian ahcun kanmah kan i tel ve. Asian lakah tah ho dah sang bik? India kan sang bik. India khi 70% bak si a tang le te kha van rel hmanh 80% of Indian American ages 25 and older held at least a bachelor degree. Zakhat ah 80 India nih hin hika ram mui mu. Bachelor buah ani song a ngah pakhat. BA buah BSc buah ngah. Silole master ngah silole PhD ngah. Mah ruangah cun takatu vialte ah cun Comcast a fi zong ah engineer lei ti. AT&T si zong ah phone chawn hna la a tlaimi kha India le India kan unau lawng tein si ko lai. Zei ruang dah si timi te kha kan zoh a hau tiah ka ruah. Zei ruang ah dah si? Kan vun zoh hmanh lai. India siangngakchia pawl nih an uar bikmi subject khi 35% khi zoh lo ti computer science kan hna pawl si. Engineer 36% si. Sibawi lei khi 3% si. Sinain ka ruahnak ah 3% hi 2021 tuahmi si nan te. Ka ruahnak sibawi lei hi 3% nak an tam deuh lai. Caan sizung kip ah India mi an um lo nak nan hmu lem lai lo. Mah khan kan nih Laimi Kawlmi pakhat tal kan i tel kho ma? Ah, kan um kho lo ti awk si ko pakhat hmanh. Tu belte cu pakhat kan ngei ve cang lai cu te. Khakha si i India le India siangngakchia le an nu le an pa hi hmunkhat ah an kalṭi ti si. Hmunkhat ah an kalṭi. An nu le an pa nih an duhmi line zong an lak khawh i anmah an duhmi ti zong kha an nu le pa nih forh an thiam ti si. Kan nih kan fale kha kan tu kan fale kha siang kai duh lomi hmanh kha an tam deuh kho men te khualei kai duh lomi. I mino nih nan thei deuh lai. Kha an nunphung te kha kan vun zoh ṭhan hmanh lai. Kan hawile India nu le pa sin zeidah kan i cawn khawh timi te kha te. Rannak kan vun zoh lai. Promotion kinship ti si chungkhar i dawtnak sahlawh rualchan i dawtnak kha an cawnpiak hna. Cun an nu le an pa nih hin kan fale cathiam bak hna seh tiah self sacrifice an tuah ti si. Ca an zohpi hna. Cun zumhnak fale pa le karlak ah zumhnak an ngei. A fa nih a pa kha a nu kha bia ṭha tein chim. A fapa caah a nu hi hawikom ṭha bik si ti si. Khate khai cawn phu si tiah ka ruah. Cun nurture the talent ti si. An fale nih zeidah na watana ti kha an nu le an pa nih an zoh peng hna, an ngiat peng hna. An na tuai tikah a leng an chuah tikah an dupa vom hna seh tiah an thlah hna lo ti si. An ngiat hna. Pa Wan Cin nih hatin um seh tiah a cawnpiak hna lo i an nu le an pa tu nih hitin um seh tiah an fale khan cawnpiak hna ti si. I detail tein khi website te khan zoh ṭhan te hmanh u law. Cun a tanglei khi zoh law an nunphun dawtnak ti. India mi sin a holh kha a ṭha tein a thiam. Kan nih kan fale nih Mirang holh te hna kha kan uar deuh kho men cu ti. I an holh kha ṭha tein an thiam i an nunphung kha Hindi si le Hindi biaknak kha ṭha tein theih. Kha te kha an cawnpiak hna ti sin nu le pa nih. Kha te kha kan nih kan cawnpiak khawh ve hna i Pathian bochan bu kan kal siah khan cun kan fale chan ah atu hi first generation lawng kan si rih i second generation nih khawle an rak phanh tikah cathiam mi phun ah kan cang khomi a si. Ca kan thiam si ahcun kan ram ca tampi kan ṭuan khawh lai. Tu lio hoi hna cu dothlennak kan tuah lio si. IT lei har IT lei thiammi kha kan tlawm tuk cang cu ti. Drone lei thiam zong kan tlawm. I kha bantuk chambaunak tete kha kan theih cio dih ko lai. I upa nih siangkai ṭhan a duhmi nih Mirang ca cawn duhmi nih hi pawl hi um Excel Center tu keimah ka ṭuannak si ti Laimi lawng te upa luci lu kong lawng te na duh le class pakhat te lawng na lak khawh na duh le na phuak ṭhan khawh te khan duhsa tein an kai cio dih chun ni tlak kai hau lo Mirang ca lawng cawn kho si Crystal House timi um rih mah tho tho Excel ha khat Cun Central 9 Career Center timi um rih. Computer cawn na duh le va cawn khawh, welding cawn na duh si le va cawn khawh, HVAC cawn na duh si le va cawn khawh. HVAC timi cu air condition remh te hna pawl ting. Cun Mirang ca cawn ka duh ko na ti si le Ivy Tech College ah Mirang ca lawng bak kha va lak khawh si. Keimah saupi ka va kai cu kum nga hrawng ah khan. ESL class ka ka kai lo bak um lo ka kai dih. Kha tikah khan a level kha ka theih dih. I ESLP lawng kha va lak a ka sei chia pah cang ko na ti tikah khan college bata pawl kha va lak khawh si. I khi pawl khi lak khawh si detail deuh theih nan duh si ahcun bai pum dih zong in rak ka tong ṭhan te law. I education kong cu mah vial si law hnu ah caan aa rel rem ti si le upa nih an kan sawm ṭhan te lai cu. Okay, mah vial si seh kha ka lo.